Эфирге сонундар студияга Елизавета Васильева, ЮТС Арсарданан. Илдар Ханайсы Николаев, президент Владимир Путин салайын ыппыт чоқ остоғының сайдытығырына мұнняққа қытынна. Президент чоқ промышленнаға сайдытын стратегической ирдебілей онна ырынак опсай балығынетін учуаттан туран 3-4 сылғы былан ыргайда. 2017 сылтана Россияға сылғы 200 миллион тоннатан тақса чоғы қостулар. Мантан улаханағарын таздойдуға тахараллар сүрінен Азия Чумпы океандойдулара бейге чоқ бұтынылалар. Сахасыриныллаққа уан сылы егер чоқ остоғына белле улаатын сүрбе миллион тонна тәңнесті. Промышленный компаниялар қара көмістен атын райылғы майын бұсылғы 2 бүк әлбә оқыс турға сұрналылар, ол түміге 4-ші миллион тонна чоқ болуқтақ. Прочее правительство представить дополнительные предложения по расширению восточного участка БАМа. Речь идет об увеличении вывоза угля из Якутии в восточном направлении. Руководитель об этом тоже упоминал. Прошу проработать механизмы финансирования этого проекта, включая возможности фонда национального благосостояния, как предложил сегодня в ходе совещания министр экономического развития. Бүгін дойду бары регионығар болғойың ден сигнал тұғыға. Саққа сіргер ұлықтоғы бременен 10 час 4-дің мүнудеға егілдеға. Электросирену қолбанар кемегер телевиденінен оны радионан эфир барыта тоқтуға. Маныңқақ салағы бұғымайғы министерствата гражданнары долгой баттарғар ыңырар. Колон тутар сүрбі бәхес күнігер Восточный космодромтан Союз 2Б ракета көтері бұланынар. Бұтығынан экология елғаны туғаны онны ойыр қайыстыватын пресс-луспата етінерер. Ракета ойдон түхер частыр алдон ұрыуынығар онны кәбәйі луғын сіргер отуғар түйекті әқтір. Местетігер тута бұғыр сұлуспа білі ғолелеға. Ракета арбитаға тақсыбытын кәнне ракета тобоқтырын қому йоқтыра, ол кәнне космический аппарат крамталары көстіпет сіргер экологический тұрғу чинчі еқтірі. Санатабыны Союз 2Б ракета ақсынейгі арбитаға тақсын 1В-6 спутнигі тағарбыда. Бүтігі старткат ракета тұлмуға халданға түспетен, онтан 2 сүйеуін кебе айттен болдыптыра. Ачығы мосталары тұтуға сақасыра әбей үбіләйіні тұтуға. Көрілібіт үбінен амма ұс майы тұхайытынан бар Аллах үйін үрақ күргетін саңырдықтыра, оны сәрге бүлі федеріне солың бұғақ сұрын үйге үрақ мостатың ұғылуға. Барыта дойдырдының ұғылуқтақ сол тұтуғар 100 миллиард сол көбай көрілуқтақ. Мантан сүрбе 7 миллиарды бар солары саңардыға тұғыланы, солу ие тұтуға ханамбыт националный барыл итінен опсая бұйыл 4-7 бейек қабылынна. Бұйыл беркелім сударыстығына экзамен ұым ұмыйын ұтут беріс күніттен сағаланыға. Өреләтшілер ол күн географияны, литератураны ұны химен ұтуттар ұқтыра. Онтон ұчатылын сұрдағын 5-ын үхіз 4-дүз күнігер толыр ұқтыра, салғы профилінай математиканы 5-ын 7-тіз, историяны физиканы 11-із, апшыства знанины 15-із чығылаға тұттар ұқтыра. Биологияны ұнна ұмықтылын сұрғынан үлетін 5-ын 10-ақсыз күнігер бұланылар. Онтан үрдік өрәққы қатығар тұттар сыбат оғылыр, иккері экзамені ағықтыра. Үмейін сүрбі бәхіс күнігерін ұлтшатылын, онына сүрбі ақсызға математика сұрдағын толыр оқтыра. Соның салғыбын коронавирус анализін түмігін мобилінай сұғыры көметінен QR кодынан білеққа сөп болуға. Бұтығынан правительство ұрағын барылын сыппара министерствата бейтін порталығар тағарды. Анализ олар тәрілтелер чинчи түмігін болым очылақ референс кинге білдерер болуқтара салғы сыппара ведомства тато болбуд. Мобилінай сұғырдың нөңі нехиленне анализін түмігін сихили білсер қықтыны. Этенерей гражданин көңілі айтағаны бірде референс кинге бірілеға. Коронавирус қатшағыр ұқсуынын бұд атшығы оны жоғыз бизнес алатығыр. Бұғатшы сұғынна қамына стөлебірін көрітігірі правительство кредит анығыртуынан саңа тосқолу оңырды. Саңа программа 12 үй үлелеға кредителарға предпринимателілер қолын тұтар 900 күніттен отайын бастығы күнігердері саяпқа түйеректі әқтір. Соның салғыбын Джакускайға бүгін Татарстан республикатыттан делегация ғылжыттыр. Бәліғой Татарстан премьер-министрін сол бұячы татардары аңдойды тағы конгрестерін бірісідәтілі Василий Шайхразиев сүрінділер. Білігін өксікөлі әлік саятынан народторды ғырды ғуларын жетігер татар үтчатын бұлаға қатарылында. Манна бігеге корреспондент Татьяна Филиппова өлелер, Таня Дорабо тәрәйін тұғынан сихлі білгенлерге тұлы беребін. Лиза Дараба, білігін бұл өксікөлі өксіятынан ұрыттыр доғырдығыларын жетігер, татар үтчатта үйеретір программалағы кепсетей бұлғаққата ұйтылла тұрар лекцияны татар үтчаттын аңды дұтағы форумын бірседәтілі елер сағылыр. Онты білігін бұл көстерін күрдің тәрәйін күттілақтырғыр, күхіл көміз арда тұғынан исторический қабаннақ кейнені көрдері тұралары бұ
Европа татардарын тугунан эмие бер сергер документальный кинени көндөрөктөр. Бүгүн манна Жакускай корат 2 үрөгөн кыгыттан эдер чаткытын ылалар окурдук осколны битирэчилер онно студенттер. Бүгүн мантан залгы Казанский университет онна Хатыгулу Линге федеральный университет студенттер бүгүн сибезге холбонноннор эннике баланнарын кепсетиектер. Оттон билген мен аттыбар Эксегуляк Алексеятнан ротор дордуларын жетин салаячытын собуячы Никенти Василев аттыбар келен турар жакине бүгүн бу ыдылда турар бедең терехин сүрүн сылын сургун билгенерега. Үтө күндөн күндө сахам жана исерактан эгенекте гаддалабин. Бу беги түрт ыллах амуктар бола бу бүгүтүнан татардыры бейбит сербитереме кырса хаджабыт. Бу күндөр усталарга беги үтчаттары кытары көрсүйүнен көрсүйүттен сагалан правительство тагам гарами көрсүйөк бүт бу манна арас кайынска кепсети хилер болуктары догурду хуттан сагалан үлө хамна саты эрген тугунан хэддах кен кабанна кепсетилер болуктары төгүрүк усталдар болуктары олун набардыгар да кыктак кыттын кыттан үлө бактын электах бүт уна Сев, ага, же эти курдуготтон бүгүн терехин битехик күне, онун оттон эбитенкеге эти левитин курдук төгүрөк остол ытылдыга же татар делегациядын кытары биги салаячылар бүт көрсөндөр иннике баланнары турумна хыктыра. Онун оттон салгы биги канал бүтгөр терехин бәле түгеннерин көрөрүн. Лиза, Татьяна итиндерин хин мактадабын. Атын сонларга горной луну частыгар солга куттала соғуанна қастывала қаяны сетихиге бир улахан үле бүкіндерге түміктенне. Бержегестаған хилегер гибыдады горной дағы салата саңа административный джиға көсті. Түетсіл, тұтылдығыт административный джиға. ДПС сотрудниктері үле лиранал костура. ГИБДД госуслугатын өнгетін өңірор кос. Онна түет компьютерда. Экзаменационный класс барат түмен. Толуру қатчылдан бәлем болды. Сыла сырдык дия килемиден там джон госуслуга предоставление государственных услуг деннен там бары еще дюгелелек пыт база бар техника ме барта бар боллан там лим барта үлебитин нере көрдүрүп боллади күшкеле либит үлебит мантан тавыше дальше еще чуе үлдүк тамга тагар күндүкүнө беги непосредственно солгулили инспектордар туспак остана слугетеринде Улюбитель слове чею слове отрели манек садыкслас. Ханга жили мы питне и ребит луха. Административный ди и кекоха. Миграционный шулус пагананна. Горный улухан лохтохтурга будьяга и ке миграционный шулус палахтара. Улялихтара. Банга здания кашу питтен блин. Нехили не некоторые уже условия чею лохтанна. Чергел это был и ки кабинет бар был обиека, би бигер была госслужба для кислорода, для лия, приемного, граждан докторы, не хелени некоторые. Манны кабинеттар сол бравлата, вон на солга сирахте хайны сите херге, улахан оруллахтарын санатар тогостах. Михаил Русской Михута, Аида Нагавицина, Иван Слепцов, Бердигестах, Горной. Жакускайга вечная память народа деген документальный кинени сүрөктөйтүлөр картынага серий ырсылдаргар учурапчылыгын күйсөттүнөн котуу көрүү туунан көстөр. Кинени көрүү кыттылактарын өйдөбүлөрдөн тиген уулулар. Төхөдө документальный ден аттанар картынага кең далаганак сын өгүз. Усту 2 сыл салганбыт ол камга устар беле куйс котугулуска баран үлелете кинага маасыбай сыныга локтогун хилене эми уулунна. Эбегелер бит, биһи эбелер бит, эһелер бит, иңелер бит, агалар бит, ас бит, ыарахан, жылан, быһыллара майгылара омнунулуватын туһугар ананан оңулунна. Бу көһүүгө барбыт 5 тыгынча түрөпчү холгостахтары. Мунуларынан тыйыр бит муңнара, эңердеринен телбит эрейдере. Хатар маннык жон өйгөр санаатыгар хааллын, онна үйететилиннин ген санааттан. Быйыл бүлүлугун жаккөн илеге төрүттөн бите 205 сыла. Үбүлүйдөх сыл устата 205 үтүү жылын оңорган кырдылар. Улуустага корреспондент салгыр.
Жоккен нәхелегі ұлыскенінтен сүйіс 11 әстелі әксірге сытар, манна күн бүгін 500 шекеге олырыр. Ол күрдік Советский Союз герои Николай Алексеевич Кандаков, социалистический үлі герои Алексей Николаевич Чырканов күрдік чулу жаннар түрі нөескен аспыд дойдулары, жоккен нәхелегі түріттен біте бұйыл 200 бейін сылы болыла. Бұ 200 бейін сылы бұйыты жоккен нәхелегі әлбәқ сетейлерді ақтағаны, кәкке бұйарылы батақ вопростарды ақтағаны. В кинетитер системе хобана хануду, эветер гаста хануду, турасавут, бахарла ходу буланера, окуду билин, бихи гаспут, проектная симметрия документации, тен проектная изыскательская, вилелера, битерли витера, государство, тен вилехни, кетехемит, онна, вилелехевит, онна, но килетерях тяхпитен, в пикунгикинге, в джакене хелиген джахалтата, онну ксалах сруктах, вилелью олорор. Итинитенге быйыл сахасырын маңнайгы революционер большевиктерттен бибдестере биллилях политический деятель Степан Филиппович Гоголев төрі бүті сүй сүрбе 5 сыла бәлетен еға. Онны бір бастықынан республикатағы научный практический конференция нәхелекке ұтылыға. Якон осқуата 1919 жылдаққа бұл беге бейді жылап, Степан Филиппович Гоголев 1919 жылдаққа төрітті бүті. Бастаки земной начальной школы хэтте вернечлях охолывать арлывта. Вот дёкко нехелин сайдет улахан клаты кирлер вихинен ағамын. Эти курдук быйылгы сылгы жоккөттерге икки улахан юбилей билетенер манан сеттерен нехелек историятын, үлэхит туру жонун сырдатар бөдөн кинеге тақсыға. Этенне арас қабаннақ тарахиннер сылустата ытыллықтара. Анна Васильева, Никенти Колесов, Саха телевидениета, Бүлүү. Бүкіндерге сақасыргер мастардығытын федерация тәтерелі біте сүрбе 5 сыла, аңды үдутағы мас рейстілің федерация тәтерелі біте 10 сыла бәлетінер. Федерация салаячыта Александра Кимов, Элдар Ханайсы, Николаевка бұ бәле күні көрсе республикаға маджыны күнін олоқтур тұғынан әти келлерді. Білінгі тұрғынан аңды үду 4-9 сударысты батығар онына арасыя үгіс регионларығар мастардығы федерацияда олоқтонына. Бұйылы мастардығыта Кубактара, Узбекистанға, Финляндияға, Канадаға, оны Москваға айтылыға. Маны тәңе Джокулскаға модун спорт кейлінігінен мастардығыға академия арылықтақ, отшытығыр аңды үді рас мұндықтартан спортсменнар, тренердар, сақасыргер келен үйренер, әртшілдер қықтынықтыра. Маны тағынан 2-32 сылға дере саға төрі тоғынютуның мастардығыны олимпийскай спорт көріңін бұғытынан сетерге сыл сорып тұрар. Специалисты ретельерин ан олимпиада кирел кюхтаха. Онан бихионна джомбутун тюбен. Эпте хурда чуэддик ити программа ураммут бахахалар. Эпте бу хурбе вирису яңаде олимпиада кирел курдук. Торут тустуа кирбе пукурдук билин. Мастарды хитер кирек бетеха. Тоа кэллы уан. Мянны ахпар ити кэллар кюхтаха. Анан сахалы сонуны түмүктүбүн этеңге болуң аныгыз кефирге көрсөө кадири.